been seeking for the glory. Say my name. And I've been trying to write my own story in the search for fame. Oi meus amores, tudo bem com vocês? Começando mais um vídeo aqui no canal. Como vocês estão? Tá tudo bem? Comigo tá tudo bem, graças a Deus. Iniciando mais um vídeo aqui pro canal. Gente, comecei logo arrumando o pátio ali, botando roupa no sol. Gente, começou a chuva. Muita chuva, gente. Muita roupa pra lavar. Consegui lavar os tapetes. Tá até ali, ó. Vou dobrar. Vem aqui assim, ó. Vou dobrar. E aí, gente, tem muito lençol, edredom, que a gente fofona que custa enxugar. E aí já botei uns no sol, mas tá muito fraco. Espero que enxugue, porque fica com um cheirinho, né? Por mais que a gente põe na maçante, fica aquele cheirinho desagradável. Mas eu não tô reclamando não, tá? Chuvas é bênção do Senhor. E fora, né, que é muito quente. Mas tem umas roupinhas que ainda falta estender. Em nome de Jesus, vai enxugar essas aí, vou botar outra. Aí, meus amores, ó. Tá tudo assim, com gota de água, porque choveu muito, ó. Aí já botei aqui umas toalhas, essa aqui é do Miguel, que eu lavei, que tá aqui em casa, agora ele tá pro lado da tarde. Não tá mais pro lado da manhã, agora ele tá pro lado da tarde comigo. E aí, ó, fofão. Esses fofão, sabe, gente, que custa enxugar. E ó, tá aqui, que tem dois, tem mais um aqui. E aqui fora tem tudo isso, olha. Eu botei ainda agora no sol, toalha. Muita toalha, edredom. E eu espero, olha só como o tempo como tá. Eu espero, né, em nome de Jesus, que faça um sol legal para enxugar meus lençol. E é isso. Meus amores, eu já tomei café. Aí eu vou fazer esse suco de acerola. Meu marido trouxe. Aí eu vou fazer, olha, que já tá meio passada, né, ó. Essas pacotinho, né, que vende na fruteira. Aí eu vou fazer esse suco, deixar pronto pro almoço. E aí eu vou dar um grau aqui na cozinha, ó. A Raquel já lavou a louça. Aí eu vou organizar no lugar, guardar aqueles tapetes ali que eu tirei. Aqui tem um franguinho que eu tirei pra fazer pro almoço. Vou fritar e fazer um macarrãozinho, uma loucinha aqui. E é isso, aí eu vou manter aqui a cozinha, né, arrumadinha. Aqui também a sala, ó. Isso aqui é do Miguel, que ele ganhou de Natal. Como eu falei pra vocês, eu vou guardar esses tapetes. Vou dar uma organização aqui na sala. E é isso, rotina mesmo, normal, né? Do dia a dia. Botar as coisas em ordem, que não tá muito sujo. Só pra manter em ordem. Here's to the good days. Here's to the sorrows. If this is a mistake, I know about tomorrow. I don't wanna fight no more, cause I don't feel the need no more, no. Just wanna make it stop. Maybe it's something in the water, or maybe we just hit the end of the road. Right now it doesn't even matter. It's too late not to let it go. And that's why I wish you the best and say goodbye. You start to get dressed and then we cry, cause we both know it's gonna hurt, but not as much as this does. We had a good run, don't say we didn't. I was your first love, and you were my first one. Chisel all the memories, the venom and the remedies, yeah. Promise I won't forget, yeah. Maybe it's something in the water, or maybe we just hit the end of the road. Right now it doesn't even matter. It's too late not to let it go. And that's why I wish you the best and say goodbye. You start to get dressed and then we cry, cause we both know it's gonna hurt, but not as much as this does. So baby, bye.
wish you the best and say goodbye. You start to get dressed and then we cry, 'cause we both know it's gonna hurt, but not as much as this does. So baby, bye. It's for the best and you know why. You gotta leave me here right now before we make this even worse. It's gonna hurt even more than this does. You said it was the last time, but you keep coming back to tell me sorry that you take back all the things you said just to hurt me. Our love just went cold, but I'm still burning. Our love just went cold. Why? I keep on making the same mistake. I always let you back in when I begin to get myself together again. You are back once more like everything's the same. I tried to build my walls up, but you're taking them down. It's tearing me apart, I can't pretend. Now I have to get over you again. You said it was the last time, but you keep coming back to show me sorry you have changed now, but it's the same old story. Our love just went cold, but I'm still burning. Our love just went cold. Why? I keep on making the same mistake. I always let you back in when I begin to get myself together again. You are. Pronto, meus amores. Já coloquei aqui o suco, ó, deu 2 garrafas. E aqui embaixo ficou esse pouquinho aqui. Quando eu almoçar com a Raquel, né? Eu vou dar um pouco pra minha mãe também. E tudo isso de suco. 2 pacotinhos de acerola. Agora, gente, eu vou arrumar logo essa aqui, guardar essa, lavar a louça, né? E enxugar, deixar tudo limpinho aqui a pia. Lavar as coisas que eu fiz o suco. E vou botar logo também a água do macarrão no fogo. Sobrou um pouquinho de feijão de ontem, eu vou almoçar. Essa panela aqui tá suja, eu vou botar água. E arrumar aqueles tapetes ali. E dar uma organizada aqui na cozinha com vocês. Então bora lá. Mistake. I always let you back in when I begin to get myself together again. You are back once more like everything's the same. I tried to build my walls up, but you're taking them down. It's tearing me apart, I can't pretend. Now I have to get over you again. Have to get over you again. I've been seeking for the glory. Say my name. And I've been trying to write my own story in the search for fame. I'm sitting here in this empty room. Walls keep tumbling down. 'Cause I ain't got nobody. I always feel so lonely when the day is through. I'm in the spotlight, not home till midnight. I want somebody to hold my hand. 'Cause I got my head in the clouds, but I'm getting really scared of heights. I used to spend time with all my friends, but
Who's gonna like me if I'm not there? 'Cause I got my head in the clouds, but I'm getting really scared of heights. I try to get everyone to see me. I play my games, but I just end up looking like a showcase. I haven't myself to blame. I'm sitting here in this empty room. Walls keep tumbling down. 'Cause I ain't got nobody. So lonely when the day is through. I'm in the spotlight, not home till midnight. I want somebody to hold my hand. 'Cause I got my head in the clouds, but I'm getting really scared of heights. I used to spend time with all my friends, but who's gonna like me if I'm not there? 'Cause I got my head in the clouds, but I'm getting really scared of heights. Ooh, ooh, I'm getting really scared of heights. Ooh, ooh, I'm getting really scared of heights. About to leave, already packing. Come with me, I'm not really asking. We'll get away to a place where we don't know. About to see the world in action, what we can be, life with no distractions. We'll get away, this is what we waited for. Take my hand, we'll make it somehow. We can't miss out. I'm done living life with the lights out, die with my own doubts. Be free with me. Be free. Be free with me. Be free. Not looking back, eyes on the freeway, Bonnie and Clyde, a classic cliche. We're on the run, this is what we waited for. Oh, yeah. Take my hand, we'll make it somehow. We can't miss out. I'm done living life with the lights out, die with my own doubts. Be free with me. Be free. Be free. Meus amores, vocês viram, né? Botei o frango, né? A água do macarrão no fogo. Gente, vim correndo pra cá, já tirei metade da roupa. Olha só, chegou tudo isso aqui. E agora, olha só, vou mostrar pra vocês. Gente, olha só como tá se formando de chuva, olha lá. Espia. Aí eu vou tirar essa daqui que faltou, que hoje não tem mais como estender, né? Vou tirar aquela lá. Secondhand, I felt a bit forgotten. Not your plan, but now the days of silence outgrow the fun things we have done. But tell me, do you wanna carry on? Plants don't grow without water, and they cave when it's cold. We could. Já ficou essa aqui um pouquinho molhada. Aí eu vou estender aqui em cima essas duas. Ela já tá com cheirinho, sabe? Eu vou estender aqui em cima. When we started out, we
Amores, finalizei aqui, ó. Botei no meu sofá, né, como vocês viram. Tirei aquela bagunça, aquelas roupas que tava aqui, eu dobrei, tapete. Aqui tem esse coisa aqui, gente. É porque é do cachorrinho da Raquel, ó. Aí botei um tapete aqui limpinho que eu tinha lavado. O Miguel já chegou, porque é a partir da tarde, né, filho? Ele vem pra cá, pra casa comigo. Dá oi, filho, aqui, pessoal. Oi, Aí, Belinha. olha, gente. Olha essa nova integrante aqui da casa, a Belinha. Belinha. Sempre vocês vão ver ela por aqui, é da minha filha, só que ela fica mais lá na casa da avó dela. Belinha, toma. Oi, Belinha. Oi, sua mamãe. Oi, meu amor. Dá um oi pro pessoal, meu amor. Dá um oi pro pessoal. Aí, mano, o Miguel ama ela, né, filha? E aí, deixa eu mostrar pra vocês. Aí, botei esse tapete aqui, ó. Ela já tava puxando aqui. Aí eu vou colocar esse aqui na entrada. Daqui. E aí, botei esse tapete, como vocês viram. Dei uma arrumadinha aqui onde põe capacete, a sandália. Tá bem arrumadinho aqui. Coloquei minha coxinha que eu tinha tirado. O que eu fiz aqui, aí tá aqui as roupas. Tô pensando de botar de novo no sol, gente. Porque já tá querendo esquentar de novo o sol. Se esquentar mais, eu vou colocar esse resto de fofão, toalha que ainda tem ali pra enxugar. Aí a Raquel também já tá aqui. Dá oi, filha, pro pessoal. E tá tudo limpinho aqui na cozinha também. Ó, tá tudo limpinho. O ventilador bate aqui, que tá ligado ali. Aí o frango, a minha filha já botou aqui, ó, que eu já fritei. E agora eu vou fazer. Ela botou alho, né? E um pouquinho de óleo, que agora eu vou fazer refogado no macarrão. Que ele já tá aqui, ó. Aí aqui também arrumei tudinho aqui, ó. Passei só um pano, né? Como eu falei pra vocês, só pra manter limpo mesmo. Aí lavei também aquela louça que tava aqui. Essa aqui eu vou lavar agora. Essa panela aqui eu vou deixar um pouco, porque pra desgrudar, né? A carne que tá aí dentro. Mas já lavei aqui toda aquela louça, ó. Já organizei aqui o balcão, botei outro pano limpinho aqui pra botar louça. E aqueles tapetes que tava ali, já guardei, botei dentro do armário, tá tudo limpinho aqui, lavanderia. E é isso. E agora eu vou fazer refogado no macarrão pra gente almoçar, que a Raquel já chegou. Meus amores, vim aqui finalizar o vídeo com vocês, tá bom? Espero muito que vocês tenham gostado do vídeo de hoje. Não se esqueça de deixar o like para ajudar o canal, ativar o sininho das notificações e se inscrever se não é inscrito aqui no canal. E até o próximo vídeo, se Deus quiser. Tchau, tchau!